fung gaham jotono hain halam suka ani YouTube channel ang khakhayo nrok jotono gaham no tongna hane ang gaham no tenrong ang hambai na muchungo tamni bagai hingke kisi sabiyo sinpano norok ano jenai ni rok saput khainang na ang norok belai ke pai flya hambai maro te no anam hai ke saput khaidi ang tini YouTuber na hene wan sukai kisa pano han sukai YouTube kholok mania apano tini tam khlainai angui thangka hangba bihe kotor angui mai apana haino chikon khlaiye subscriber kom rok baina video upload khai dong jaw nrok saina na ge nrok no belai ke hain bangai sa hambai maro je ani video na item rai rok no te no nai simita thong de share khai de te hamsa ko de comment box on rok ta mo sana mu chu kana tam phringna mu chu tam khoraina mu chu angke te gobang ma rokni advice tongai mano aprok anaroti hani bage hangrokni thani okoi mong ge belai ke khakchang onrok ano chalru no munai jak no na belai ke tong to go ob munai jak ngmani o kaisa ne reason kaitor ano belai ke hamjago ano te an lukhu kaitor belai ke hamjago ano srapsani bage fano kaitor ya karya te khibiya hani bage ang belai ke tong to go nangbo haino tong thok thung hne kaitor mu chuk jago aboni bage nang khathang kaitor no nung poidon no khlai dong ke bini bage jora de nai to gui tong hi bage jora de rei tong te jora de man ang recap no mun chungo ta bok nok ni bage recap mun kaisa ang recap nai te ang belai ke recap mun no hamjago khorang rok hamya phano recap no belai ke ang hamjago kaita no lobui bobo ang alka secular rokle ang asuk recap jakya ang khab khana jakya ta asukus khana jak khanaya ge gospel song bo haina ang khana jak thaya no haipano khana kan ke janing khaipro khanawo gari roko kheta ge te mami sompro rok khanawo ge haino recap khana na ra to boro tabo সময় dong dong nai bana family kanang ba ge ang je khana amai ke khana mani na gospel song no khana jago ge recap mo belai ang recap na ham jago ge nirok YouTube rok no khana khorok surok le na no khasai meya ang recap mo recording khaika music video khlaika das kang studio no abo khlai jago ge ani baba belai kerja muna hamja ko te ani chuchu thui thangka an chuchu ni khorang ka hamano ge belai ke chamung hamja ko ang chuchu ni thani no ang or chamung no hamjak mani no saimanta belai ke an chuchu hamjak su ko an chuchu ka thang tong pro ang rasa khana ro mani obono si ang ron thani din rasa na an chuchu ang tin belai ke khatang mani bage or chamung no no beskang or chap na nai tango ge anor chamungo belai ke support ani baba ani ama ani dadu khlaibai yo ge an taku buku rok kabang man tabu kemoi song rok bo recap mungo ang recap thang mai ke ano support khayo ge special ang gospel song no sab jaku ko khorang ka hamni ba ge recap mani ya do ang belai kaito ni mun ge lok pe recap na mun chungo hingenge te tob tong thogo kaito no lok pe recap mani khas rango aponi tong thok mung oro si feel ang ge abono explain khlai nan thangkang ge nang recap mungo nang bar recap ti ge abono asko bang salaya we ge an chuchu an kathang tong bar ang chuchu no kathang tong bar recap mar khnam kupmani or chamuna ang jam na mu chugo or chamung kha khaje chen khana laya na chuchu hamja kupmani recap mung ge abo ang khasi keno mane khachi we khachi kene
Chamung kona we interest nang jak nani tengkha inge hepena singer lainnya to kotor singer kongai maya this gospel singer asuk kisi sa haina Norok ko kisi saptra ang je khasi we susunu ra sama khana mani bo belai ko no hanjakte or samung na hanjakte ta inge ang bahanya belai ka hanjakte belai ke bokha nangai or samung so ke bono nyong buskang susunu belai khatang mani bagai Norokni bagai bo ang resap chini tini susunu ra samung hamjakko ban ra samung inge phaiti ko bang salai ra salai khorangla hamnya se borok nilangma asubara pai masislapya jora jora tongsani khasir yakele munago havan bole jora tongsani khasir yakele munago havan bole borok nilangma asubara Molia ang rajang boy nai we ang complete khai sai khana nai long lo songbuk nai phan ra sala pura maya ni ba ke lapok songbuk na haka songbuk nai ra sala borok nilangma asubara pai masislapya jora jora tongsani khasir yakele munago haban bole jora tongsani khasir yakele munago haban bole khumbu barnai thok bahai momotom dakti hoi sawai thangma hazuk ni taima yorai tongmani saslang oranai thangma langmani phangno sini man yake polale khakchangane jora tongsani khasir yakele munago haban bole khumbu barnai thok bahai bomotom dakti hoi sawai thangma hachuk ni taima yorai tongmani saslang ranai thangma langmani vango sini man kele polale khakchangane jora tongshani khasir yakele munago havan bole borok nilangma asubara pai masislapya jora jora tongsani khasir yakele munago havan bole sikla jorani naithok mamaka snina to gaise thangana takjak thongkara nini nong naitho bai khrobai dakti thangma langmani phangno sni ui man kele polale khakchangwan jora tongsani khasir yakele munago haban bole jora tongsani khasir yakele munago haban bole or chamungno an chuchu an asakir sai khanaro belai ka chu suna tini ang khatango
te or chamung ang kisa pok ma hain ka pile ang ra chapro ang kisa pok ma hain ro bukhana kana an chusunang belai ki khatang tini ani susu songkai to no mane se ang tini khoi to no man ojrang an chusun belai ki khatang tongo ampuni ba ko se po hamja ko mani ra chamung rok na ang nai to ko ira chabo te kaisa angke belai ke po hamja mani wate hai hamari nango kaisa ni musuk te subrani ni po bugrano no hambai ro aborok again ra chamung ka cham rok ke belai ke ani susu haja ke ke te kaisa bugrano man khlai ang ro chap nai belai ke chuchu ni ro chap ro susu abono chuchu ke buskang ni oyang okra ba mothani bura ba tam hine buskang ni sido yang atoko ngengke angke serai ba te sikla boslok slok ungjak ba buskang atoko ta ngke serai cikon ro joto buskang sikla boslok slok ro ngke joto buskang ma atok ba ye ngke moni bagi ang bu buskang atoko ngke an susur chamana ang nai tongo or chamur ro saka bugrano man khlai ang chap nai ano bom thangma bagi bini hamjak ma ang man khlai nai molbrum sar chap tong nai ni ar chamung ro chap khang ang susunu nai tong susu ke sai me ata ingke hamai ke ang chamung sreng mani amate kaisa ang chap chi nai bugrano man khlai ang chap nai ano bom thang na bagai bini hamjak ma ang man khlai nai molbrum ser chap tong nai ani sum so joto sulaha bini mang tharno ang kaham sanai ani sum so joto sulaha hallelujah bonima langsung resepsi belai ke khatang khachuchuno sasu theimani tabo besek bosor ngai ke 9 bosor rok nai hana ke chuchuno belai ke khatang kha ani baiti rok bo khatang jak tong bai khana 9 bosor rok le ngai khana asuk dik naya khote asuk ang idea khlai mai ado haipana sini kalbari ni video ani dat an chuchu nukja khata arjaga tongbuta an kalbari ni jorok kuthia khoba ke sini je kaijak mani sini pada poroni video no nailai porong chuchu no nugui rikha belai ke khata tongkha sorry ingke sung palkene le mani ani baikuto ani baipsa andara ingke an basi jong ke takto boni busukni te busaro achai boyong saro gotong ke boro banai le sung palkene le susunu nuiri lu jotono janja control khai tong layo gri khai ni chai man te ke thangke nu ke ba video to nok tong nai na ba tong sinai ne tong place nai ne jotono control khai tong layo janja emotional ya bai ko to tongai man sa to khrang ko to kap ri re khang chung jo to ma susu te nai no hamjang mai na alka juda te borok chung maya khai man na alka to ba ko jora jora belai khatang nirong ni ba ama hai jora sok bai na ne belai ke khakchang kai to no poito khlai osung sara tongpur kai to no poito khlai theinai rok
chukna hawan osobayo hane an da chusu chukna hawan sobai ka hane puitok lai an te chukna hawan sobai ka puitok lai ani yong sok zo to chukna hawan sobai ka puitok lai belai ka khakjak tong thok so Norok ani blog no nai boring phano ungjagui dong nai hapano Norok ano phurungdi ang ringya Norok phurungka hangke ang rungnai salsa Norok bo khalukdi ambo khalugui nayano khulokka ba jokon hingke amino Norok no sana mujaga tak dinini bag